Shalom, horas madihita saluna adora sumarsaur hita dot hatani di bata, tapasada marohata martanyang mahita. Asini roha madihamu dot dame nasian di bata ama, dot sian anak Tuhan Yesus Kristus, imana mangaramoti hamu saluhuna. Amin. Dihamu ruas ni huria na inahulongan di bagasan Kristus Yesus, turpuk jamita pertanyaan Minggu 26 Februari 2020 manang minggu info kapit imana tersurat di Rom 5 ayat 12 saat di ayat 17 sonoma di dok disi di baheni songon nabongo dosa itu portibion marhite sian sadahalak jala marhite-hite rusai roh hamatean songoni sahat hamatiani turo saluhu jolma ala sudena sida mardosa enungga di portibion hiado dosa nang adorak sorodo pe apatiki alai dang dijujur dosa ia swarok patik alai nungga manggonggomi hamatiani ola ni siadam saat rudi si Musa nang sudus pardosa nasida tu pangalasyon ni si Adam suma-suma ni nanang roi alay dada sa pangalaho pangalasyon ni doh basa-basay ay binahin ni pangalasyon ni nasada marmatean natoropi alay adul sumuruk tu natoropi ima asinirohan ni dibata doh basa-basa na hinorho ni para sirohaon ni nasada jolma Yesus Kristus. Ia si leo-leo ni asing do siya nabinahin ni nasahalak na mardusai ay di horhon uhum nasian nasahalakido uhum hamagoan alay hinorho ni basa-basaido di pitori torop pangalausi ay molo hamatean manggonggomi binain ni nasada ala ni pangalasyon nai da lam manggonggomi mangulu marhite-hite Yesus Kristus nasadai ima atong nasida akka nang majalo asiniroha na tarlubi aku ni basa-basa ima hati gorani ido sahana diamu dong asa pursiaon adong do piga-piga pokok pikiran nang berengota sian turpuk ni natar surat di Rom 5 ayat 12 satu di ayat 17 ima hobartu songon turpuk jamita pertanyaan di tikion na parjulu nang dohonon na si Adam suluk tu dosa do tu hamatea taparhatu tu dosa sitongna dosa tetianan jala marhite si Adam suluk du dosa itu suluk jolma jala upati nurni dosa do hamatian hidup bana ikom mati ganuk jolma ala ni si Adam na lohot di pamatang na ulusal pun buido pahebangot ta ahado ubain na madawu si Adam tu dosa ima bocirna na lebih tumangi doi mana di hata ni sibulis ya tona ni dibata ala tergoda dihusip-husip ni sibulis na naik sarupa dok dibata dosa ima ketidakpercayaan dosa ima ketidaksetiaan hawa nafsu manusia yang hendak sama dengan manusia. Jadi pakorhoni dosai pemat cebal gado ima manegai parsaurana doh dongan najolma manegai parsaurana doh alam doh dibata bahkan manegai dirina sadiri satu nasuluk hamatiani iro baina di pabagas padohan si Paulus nama dok upati norni dosa do hamatian jala marhite si Adam suluk dosa dot hamatian
gabe tiatiana dihita pinopar ni si Adam. Diusir di batado jol mana parjuluisian taman Eden dung bada butu dosa. Ia molo Eden tempat hasonangan na pinarade ni di bata di jolma na tinopanay. Alay ala ni dosai dipaduru manasida. Dalam istilah Latin na es komuni lapatanna diduru ni asiniroha. Masuk tuuhum ala ni dosa. Gabihir hodokna mengalului si panganonna. Gabi jupak parmusuon. Hoi-hoi jalarura partangisan na niya dopanna. Ima porsuk ni parniahapan ni hajol maun na madabu tu dosa. Jala dihapur sautan mengajarhon hadadabu ni si Adam. Ido na makoro sudi jolma tubuh di bagasad dosa. Oma na juk na niguaran na dosa asal. Manang bahasa Inggris original sin. Hita di bagasan Adam songon bulung-bulung na di hawi do. Mertubur doang akka bulungi sian hawi. Hita jolma ma bulung-bulungi. Jala hawi i masih Adam. Songon pepatah Indonesia madok, satu makan cempedak semua kena getahnya. Jala tudus duit tu pertandingan olahraga. Molo ganuk negara adong do perwakilan di tiap pertandingan olahraga olimpiade. Jala termasuk do nasida perwakilan sian negara tah. Molo talu do nasida pabuahon nama dok talu do negara tah di pertandingan ini. Sonido si Adam nagabi perwakilata sudi jolma nang madawu tu dosa laus hita pe sudi do madawu tu bagasan dosa. Na padua dia mudong asa porsiaon di bagasan Yesus Kristus Roma asini roha do hanguluan. Allah dipatupa di batado pardengganan do pardamaian. Dang diloas di bata jolmait uhum dot hamatian saliling nililingna. Dungi diliot di batado dala tu bangsona Israel asa mangulu na sida di dalan ni di bata marhiti patik. Alai dangadong nanggusada penatigor ala ni patik. Alai digonopi Kristus do patiki. Marhite pakokopon nai di hawa pinarsilangi. Asa saluhu nani gonggoman ni patik melua. Jadi haluau ni dada siap patik alai asini rohani Kristus do. Son marhiti Adam suluk dosa hamatian sonima. Marhiti Kristus suluk ma asini roha anugerah. Dot hanguluan saliling dililingna. Jadi marhiti Yesus Kristus di hari-hari sorok ni hamatiani asa suluk kita tu hasonangat saliling dililingna. Dia mula asa porsiaw na patulu nang dohonon na mangulu mahita di bagasan asini roha. Alana ubal gado asini roha siya dosa. Ubal gado hangulua siyan hamatian. Odo nanayang si halasonotta. Pabua nunga mangulu hita noaing di bagasan asini roha. Asini rohai dang murahan. Alay matce arga. So nanidok ni Ben Hopper asini rohai bukan murahan. Asini roha gratis tapi bukan gratisan. Gratia. Nama arga situtu marhite pakkokopo ni mudarni Kristus. Jadi boido tabedahon dingolu ni halak na porsia di asini roha murahat do asini roha nama arga. Asini roha murahan ima namang gadehon ha porsiaon. Porsia di Yesus do akka dengan salukna di jalona siat dibata alai dang radi mardalan manuhu silangi diaka parsurion. Siat dibata do haroroan ni pasu-pasu taingok mak. Molo halak nama kanguluan asini roha nama arga dia do pani dibata. Gabi sisian na radi naulu manuhu silang. Jala radi mangihuto Yesus do radi madalani sude konsekuensi ni sisiani nagabi si huton Kristus.
Ala arga doa sini rohai di basa-basa Tuhani tak arga homma songon naong dipasak tuhita jabarta nagawe sisian. Ima makangulun asini rohani di bata do pasauton lomoni rohani di bata di ngulutta. Unang mabiar hita dihalak na makosomi barita nauli. Alai mabiar mahita dirimas ni di bata. Ala daktar ulu hita mabaritaon barita nauli. Unang mabiar hita diakka na makosomi huria. Alai margugu mahita mangalo nasa najat. Jala maparbuihon nasa nadinggan. Mangargaon asini rohani di bata dakkola madok muliate diakkan nadinggan basa ni di bata. Nata jalu di bagasan ngulutta. Alai radima mamedeho diri manusilang do makajongjokon hasitongan do lomo ni rohani di bata di portibion. Amen martangyang mahita. Ali Tuhan di bata manami marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Ugotohami Tuhan takas do matce arga do asini rohami. Nagabe si hangulunon nami. Ala argado asini rohami Tuhan di tonga-tonga ning ulu nami. Jala sakodo isaluh nakapasupasui. Tamado hami akasi siamon makanguluhon. Hina arga ni asini rohami. Patuduhon haradion ni rohanami dalam manuhu silang mi. Asi roham dihami Tuhan. Homa Tuhan nambah pahoton haporsion nami. Asa talup hami Tuhan lahu manuluk. Manuhuk salu nakasilang na pinasami Tuhan. Di bagasan Kristus Yesus hai martanyak tu tangium mapangiduan nami. Amin. Horas madihita saluna. Shalom.